Біз бәріміз алуан түрлі және тамақтану әдетімізде әртүрлі. Алайда күн сайын біздің бәрімізге тек құнарлы заттар ғана емес, сонымен қатар қалыпты өмір сүруге қажет элементтер де керек. Бұл денеміздің сау болуына және күш-қуатымыздың толысуына мүмкіндік береді. Біздің денемізді үйде белестетіп көріңіз. Ақуыздар біздің денеміздің қабырғалары мен жасушаларын құрайтын кірпіш. Дәрумендер мен минералдар бұл кірпіштерді біріктіретін құрылыс материалы. Олар организмнің қалыпты жұмысын қамтамасыз етіп, оны күшейтеді. Өсімдіктерден алынған фитонутриенттер үйді сыртқы зиянды факторлардан қорғайды. Омега-3 май қышқылдары жүрек қан тамырлары және жүйке жүйесі үшін электр сымдары мен сумен жабдықтау қызметі сияқты. Үй ішіндегі өмірлік маңызы бар функцияларды және оның сыртқы ортамен әрекеттесуін реттейді. Өмірдің қарқындырғағы, аймақтық ерекшеліктер, дұрыс тамақтанбау әдеті көп жағдайда осы элементтердің жетіспеушілігіне, үйіміздің экожүйесінің нашарлауына және оның бұзылуына әкеп соқтырады. Нутрилайт протеин ұнтағы мен омега-3 кешені ақуыз бен фолик қанықпаған май қышқылдарының тапшылығын толтырады. Ал дейли 4 органикалық өсімдік концентратынан алынған дәрумендердің, минералдар мен фитонутриенттердің негізгі жиынтығын ұсынады. Рационыңыз қандай болса да, функционалдық тамақтану жиынтығы сізді қазіргі кездегі бір қатар факторларға байланысты ала алмайтын негізгі элементтермен қамтамасыз етеді.